Hola chicos, hoy estamos en un nuevo vídeo y hoy he hecho un taqui rojo gigante. Es del taqui fuego y la preparación ha sido coger una tortita de trigo, después la he rebozado en huevo y en harina. La he metido a una sartén con aceite muy caliente. He esperado un poquito a que se ponga un poquito durita así. Después la he rebozado en huevo. Le he echado un poquito de taquis triturados. Y después le he echado más taquis. He esperado un poco a que se enfríe y este es el resultado. Vamos a probarlo. Y hoy tengo un invitado especial. Hola, soy Marina. Y también tenemos aquí a Atila. Bueno, vamos ya a probarlo. Yo voy primero. Bueno, voy a probarlo. Chicos, a mí me ha gustado mucho. Yo le voy a poner un 9 de 10. Está muy rico y sabe mucho a taquis. Ahora le toca a mi hermana. ¿Qué te ha parecido, Marina? A mí me ha gustado. Pues yo le pongo un 8 de 10. Bueno, a nosotros la nota general es un 8,5. Y os vamos a despedir el vídeo con Atila. Adiós, tía, adiós. Adiós. Adiós.